ахацәқәа. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, бзиала шәаабеит авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» аиубилеи ашҟа. Асахьаркыратә напхгаҩы Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа. Ҳконцерт ааҳартит Нодар Кәарҷиа иашәа «Аԥсынра» ала. Нарҭаа, шәҩы аишьцәа раҳәшьазаҵә, Гәында зыхьӡ-зыԥша анаӡара инагаз, иреиӷьыз арԥарцәа зеиҽырбоз, ажәа знырҵоз. Нарҭаа гәыкала раҳәшьа дырҭахын, илеиҷаҳауан. Аҵәца бааш дыҩнартәаны дрыман. Лшьапқәа адгьыл иқәымсӡацызт. Лашьцәа ашәарах рыхшыбаҩ акәын илҿарҵоз. Лцәа-лжьы ашәаӡ еиԥш ипашәын, еилԥхаауан. Уаҩы бызшәала лыԥшӡара ахцәажәара уадаҩын. Гәында ԥшӡа, Гәында шеишеи. Машәырны иҟамлаӡеит аԥсуа ҭыԥҳа замана лыхьӡ аҭыԥҳацәа рансамбль иахьахырҵаз. Ансамбль Гәында еиҿкаан 1977 шықәсазы афилармониа аҟны. Раԥхьатәи ашықәсқәа инаркны ансамбль жәлар рыбзиабара дырҳаит. Уи џьашьатәӡам. Аҭыԥҳацәа ԥшӡақәа жәлар ринструментқәа шьахәла идырҳәон, инарыгӡон зегь еицырдыруаз жәлар рашәақәа, иара убас ашәа ҿыцқәа, анаҩс иаразнак ажәлар ирылаҵәоз. Аха уи ахҭыс ҟалаанӡа, шықәсқәак раԥхьа жәлар ринструментқәа рансамбль лыԥхала акультуратә ҵараиурҭа Ахыбраҟны еиҿкаан. Раԥхьатәи ансамбль еилаԥсан. Уи иалахәын ахацәеи аҳәсеи. Абар урҭ рыхьӡқәа: Роза Чамагәуаԥҳа, Сира Аҩӡԥҳа, Нана Камкиаԥҳа, Анри Ферзба, Надар Кәарҷиа, Динара Смырԥҳа, Оҭар Хәынцариа, Вера Герзмааԥҳа, Ирина Турмушева, Анна Чеклиарова, Оҭар Ферзба, Валери Беролаа, Дарико Кәарҷиаԥҳа, Нана Хәынџьгәыруа, убас егьырҭгьы. Ҿыц еиҿкааз ансамбль аԥеиԥш шамаз ибеит акультуратә ҵараиурҭа адиректор Едуард Бебиа. Иара иоуп усҟантәи акультура аминистр Алықьса Аргәыни афилармониа адиректор Константин Чалмази ансамбль аԥырҵарц рабжьазгаз. Абас 1977 шықәсазы иаԥҵахеит ансамбль ҿыц Гәында. Асахьаркыратә напхгаҩыс дарҭеит амузыкант шьахә, акомпозитор Мамиа Берикашвили, амузыкатә напхгаҩыс, жәлар рашәеи ринструментқәеи ҭызҵаауаз, ибзианы издыруаз Роза Чамагәуаԥҳа. Ансамбль Гәында раԥхьатәи алахәылацәа иреиуоуп Сира Аҩӡԥҳа, Роза Чамагәуаԥҳа, Нана Камкиаԥҳа, Динара Смырԥҳа, Декабрина Барцыцԥҳа, Ирина Турмушева, Анна Чеклиарова, Елена Сымсымԥҳа, Ламара Чамагәуаԥҳа, Нона Ферызԥҳа, Светлана Сычанааԥҳа, Римма Саканиаԥҳа, Нюра Гәдалиаԥҳа, Сулико Шьакаиаԥҳа, Елеонора Ҭарԥҳа, Нана Хәынџьгәыруа. 45 шықәса рыҩныҵҟа ансамбль аҟны артистцәа акыр рабиԥарақәа рҽырыԥсахит. Иахьа азал аҟны сасцәаны иаҳҭоуп ансамбль Гәында аветеранцәа. Урҭ рыда иахьатәи аныҳәа нагӡахомызт, аҳәара ҟасҵоит игыларц, ҳарԥылап напеинҟьабжьыла. Хымԥада, дара уи иаԥсоуп. Ҳаиасып ҳконцерт ахь. Аԥсуа жәлар рашәа «Азамаҭ». Амузыка Кәасҭа Ченгелиа, ажәақәа Дырмит Гәлиа. Хьыбла. Ахкы нарыгӡоит Леон иорден занашьоу Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ламара Чамагәуаԥҳаи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Фатима Ханагәуаԥҳаи. Ражден Гәымба иашәақәа рыла еиқәыршәоу апопури. Ахкы нарыгӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Анета Ферыз-ԥҳаи Фатима Ханагәуаԥҳаи. Оҭар Хәынцариа, ажәақәа Рушьбеи Смыр, «Иныҟәызгода шьҭа дара?» Ахкы нарыгӡоит Аида Маланӡиаԥҳаи Саида Алҭеиԥҳаи. Сынтәа иазгәаҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи 30 шықәса аҵра. Ишьаарҵәыраз аибашьра аҟны ахацәа иаарывагылеит аҭыԥҳацәагьы. Ансамбль Гәында алахәылацәа аганахь иаанымхеит. Аибашьра далахәын Леон иорден занашьоу Ламара Чамагәуаԥҳа. Уи далан Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭа амедиаҳәшьцәа ргәыԥ. Лџьабаа акыр ирацәоуп. Роза Чамагәуаԥҳа лакәзар, лҭаацәеи лареи иалахәын ансамбль Аиааира. Ансамбль Гәында арепертуар аҿы иҟоуп ашәа агәымшәара аазырԥшыз аҭыԥҳацәа ирызкны. Ҳазыӡырҩып уи. Кәасҭа Ченгелиа, ажәақәа Даур Занҭариа, «Аԥҳәызба ар рымаҭәа зшәу». Амузыка Умар Тхабисимов, ажәақәа Бетал Бахов, «Адыга нысэ», «Адыгаа рҭаца». Оҭар Ферзба, «Аԥсуа кәашаратә мелодиақәа». Акәашаратә хкы нарыгӡоит Марианна Арышԥҳаи Фатима Ханагәаԥҳаи. Ажәақәеи амузыкеи Иута. Ашәа акинофильм «Пока станица спит» аҟынтә. «Любимый мой», «Сара сыбзиабаҩ». Ахкы налыгӡоит Аида Маланӡиаԥҳа. Солнце да яркое белое. Оҭар Хәынцариа, ажәақәа Инна Ҳашԥҳа. Ишԥазури, дысгәаԥхоит. Ахкы нарыгӡоит Ламара Чамагәуаԥҳаи Фатима Ханагәуаԥҳаи. Акыр шықәса инеиԥынкыланы ансамбль амузыкантцәа еидыркылеит арепертуар ҭбаа. Жәлар рашәақәа рнаҩс урҭ инарыгӡоит аԥсуа композиторцәа рҩымҭақәа. Ансамбль Гәында арепертуар иалоуп аԥсуа композиторцәа рабиԥарақәа зегьы рашәақәа. Иван Кортуа, Иван Лакрба, Ражден Гәымба, Алықьса Чычба, Кәасҭа Ченгелиа, Мамиа Берикашвили, Уасил Царгәыш, Гиви Уанаҿа, Оҭар Хәынҵариа, Оҭар Ферзба, Нодар Кәарҷиа, Руслан Агәмаа, Ҭемыр Агрба, лара Роза Чамагәуаԥҳа лашәақәагьы. Ашәақәа ԥыҭк хаҭала ансамбль Гәында азы иаԥҵан. Егьырҭ ашәақәа ансамбль арепертуар иалалеит аранжировка ҟазҵо ирыбзоураны. Аранжировка ҟаҵаҩцәа ирылшеит жәлар ринструментқәа рҟны арҳәара рнаало аус рыдулара. Абас ала, аранжировка ҟаҵаҩцәа ансамбль аԥсҭазаараҟны акрызҵазкуа аҭыԥ ааныркылоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны дыҟан зеиԥшыҟам аҟаза Мамиа Берикашвили, иара убас аԥсуа фольклор аексперт, акомпозитор, арҵаҩы Оҭар Хәынҵариа. Иахьа ансамбль инарыгӡо ашәақәа аус рыдырулоит Оҭар Ферзбеи Ҭемыр Агрбеи. Ансамбль Гәында арепертуар иалоуп егьырҭ ажәларқәа рашәақәа: адыга, ҟарачы, аурыс, аукраин, аҭырқәа жәлар. Иуԥылоит Нхыҵ Кавказ ҳаиашьаратә жәларқәа рашәақәагьы. Уажәы ишәыдаҳгалоит руак. Ажәақәеи амузыкеи Исмаил Семионов. «Эльбрус красавец». Руслан Агәмаа, ажәақәа Рушьбеи Смыр. Аҳаҳаира. Ахкы нарыгӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Нона Ферыз-ԥҳаи Фатима Ханагәаԥҳаи. Аиубилеитә ныҳәа иацҵо адныҳәаларазы асценахь даасыԥхьоит Аԥсны жәлар рартист Борис Амҷба. Роза Расим-иԥҳа, асценахь шәааҳаԥхьоит. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, ҳаҭыр зқәу аҭыԥҳацәа рансамбль Гәында, Роза Расим-иԥҳа. Абра ажәақәак анысҵеит сгәы анҿыӷьуаз, аха саԥхьара аҵкыс ус исҳәар еиӷьасшьоит. Ишәыдысныҳәалоит шәышықәс хыҵра, агәабзиара, агәамч, абзиабара, аҟазара есымша аҳаракыра. Абри аколлектив анеиҿыркаауаз афилармониаҿы сара саӡәыкны саҿагылан. Избан акәзар, рԥара ыҟамызт, ршьара ыҟамызт, рыштатқәа ыҟамызт. Убри азыҳәан Розеи сареи инстанциацыԥхьаӡа ҳцаны, ҳхы ҳахәаны абарҭ аштатқәа маҷ-маҷ ирзыҟаҳҵеит. Иахьа Аԥсны еиҿкаау амузыкатә коллективқәа зегь рыбжьара урхыҽхәартә еиԥш аӡәы иҵамхо абас аҩаӡара рыманы иҟоуп. Ишәыдысныҳәалоит даҽазныкгьы агәабзиара, агәамч. Маҷк салацәажәар сҭахуп асценатә культура, избан акәзар, асцена иамоуп ахатә культура, ашәаҳәара иамоуп ахатә культура. Абыржә сахьырзыӡырҩуаз аӡӷабцәа, аӡәы иаартны илҳәоит, аӡәы иаркны илҳәоит. Уи Роза ибзианы илдыруеит, есымшагьы дацклаԥшуеит, аха убжьы умоу зегь ҭгангьежьны иумҳәароуп. Убри азыҳәан асценатә культура, асценаҟны ааишьа, агылашьа, ахырхәашьа, жәаха зны сахәаԥшуан абра аконцерт, ҭыԥҳак илырҭеит ашәҭ шьыҵәра наганы. Иахьылгоз лзымдырит. Дцан акулисахь икажьны дааит. Уи аҩыза асцена культура здыруа иҟаимҵароуп, изымдыруазар иурҵароуп. Ашәҭ, аинструмент уздгыло ашәа ркымзар, уеиқәуҵар иԥшӡоуп. Мамзар абра арампаҟны ишьҭоуҵар ауеит. Уқәҵны уцозар ианудыркы, ишумоу уцаргьы бзиоуп. Убырҭқәа зегьы асценатә культура иаҵанакуеит. Асценатә культуреи абжьакультуреи даара азхәыцра аҭахуп. Аӡәы иҟоуп уи аҩыза аилкаара ашәаҳәараҿы, аӡәы ибжьы аартны иҳәоит, аӡәы ибжьы аркны иҳәоит, аӡәы итембр ԥшӡоуп, егьи итембр уиаҟара иԥшӡам. Урҭқәа зегьы ансамбль аҟны ианыцырҳәо, еиццо иузыҟаҵар, зегь ԥшӡахоит. Уажәы санцәажәа ариаҟара ак сгәаласыршәеит. Џьон Голсуорси ҳәа англыз шәҟәыҩҩы ду имоу Форсайт сагаҟны атеатр ахь аныҟәашьа моментк аҿы далацәажәон. Ауаҩы дахьтәаша, дахьгылаша, урҭ аристократцәа иушьыргьы актәи ариад аҟны иааины итәаӡомызт, уи ԥхашьароуп ҳәа иршьон. Дыҟан афранцыз актриса ду, ибзиа еицырбоз, зны асцена дықәланы амонолог шылҳәоз, илышьаз, саҭашәымҵан, лнармиқәа аҵх ԥҵәеит. Лышьклаҳара иалагеит. Анс ҟалҵеит, ас ҟалҵеит, аха имлеир ауам. Нас абри лмонолог алгамҭа азыҳәан ҵаҟа илеины иҩалышьклаҳаит. Лара абри лмонолог алгамҭазы убри иақәыршәаны лшьапқәа ааҭылган, лызшьапык ала иршәны акулисахь идәықәылҵеит. Уара уаҳа усҭахӡам, лҳәеит. Азал зегьы игылан лнапы рзеинырҟьеит. Убри асценаҟны уаҩ дызқәымшәо егьыҟаӡам. Убри ахақәыршәара, убри акультура, убри адырра акраҵанакуеит. Даҽазныкгьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, бжьеиқәыршәала ашәаҳәара. Абри аколлектив анеиҿыркаауаз саргьы маҷк аҟара сџьабаақәа адуп, избан акәзар, Роза ибзианы илдыруеит, ана ҳцон, ара ҳцон, ирзыҟаҵатәыз рацәан, атәашьа, агылашьа, ани ари изҳәаз еиԥш, шәныҳәазаат, агәабзиара шәымазаат, аԥсуа, Аԥсны иҟоу амузыкатә коллективқәа рыбжьара уаҩы шәазгәеиҭартәы шәыҩаӡара ҟаланы иҟоуп, аринахысгьы иацшәҵарада иагшәмырхаан. Иҭабуп. Абра иалшаз акәтаӷь ҳәа ҳамҭак даазгеит. Ансамбль Гәында адныҳәаларазы асценахь иаасыԥхьоит аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭа астудентцәа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Роза Расим-иԥҳа, ҳаҭыр зқәу ансамбль Гәында аҭыԥҳацәа, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура-ҵаралашаратә ҵараиурҭа аиҳабыра, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа рыхьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит 45 шықәса шәхыҵра, ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, иаҳрақәоу аҩаӡара, аманшәалара, аԥеиԥш лаша. Аамҭак аҳасабала ишәыдаагалоит аԥсуа кәашара. Иҭабуп. Уажәы иааҳаԥхьап Роза Чамагәуаԥҳа лҵаҩцәа Теона Тачулиаԥҳаи Асиаҭ Ҳапаҭԥҳаи Леон Ҳаҭхәа. Урҭ инарыгӡоит Кәасҭа Ченгелиа иашәа, ажәақәа Терент Ҷаниа, «Бара быда дыҟаӡам». Иҭабуп. Асценахь даасыԥхьар сҭахуп ансамбль Гәында ԥасатәи алахәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист, аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актриса Фрида Леиԥҳа. Лыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа. Хәлыбзиақәа, гәык-ԥсыкала бзиа избо сансамбль Гәында. Асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартистка, ҳан, ҳҩыза, бзиа иаабо Роза Расим-иԥҳа Чамагәуа. Ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи, ансамбль Гәында, 45 шықәса ахыҵра. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуӡӡақәа. Шәара шәџьабаа аҿар рааӡараҿы даараӡа ирацәоуп. Хаҭала саргьы шәџьабаа ӷәӷәаӡаны исыдуп, аиаша ҳҳәар иаҳа еиӷьуп. Сара раԥхьаӡа акәны ансамбль Гәындаҿы аусура саннеи, аиаша шәасҳәап, анотақәа сыздырӡомызт, убри даараӡа иԥхасшьон. Роза Расим-иԥҳа, анотақәа сыздырӡом, сҳәеит. Фрида, бымшәан, уи ҳара иԥҳарҵоит, лҳәеит. Аинструментқәагьы ҽеишәа исзырҳәаӡом, абри ачамгәыр хәыҷык снапы ааҿысшьуеит ауп, сҳәеит. Бымшәан, урҭгьы ԥҳарҵоит, лҳәеит. Ус аҩыма ааганы саԥхьа иаақәлыргылеит. Снеилаууа сцеит, аиаша шәасҳәап, асҟатәи арахәыцқәа рацәаны иаҭаны, ари са исзырҳәаӡом, Роза Расимовна, сҳәеит. Бымшәан, Фрида, иԥсырҵоит, лҳәеит. Ииашаҵәҟьаны, ҩымчыбжь рыла ислырҵеит аҩыма арҳәашьа. Уимоу, аҩыма убас ибзианы ислырҵеит, ашәагьы ацысҳәо аҿынӡа сҟалеит. Иҭабуп идуӡӡаны, Роза Расим-иԥҳа. Шәџьабаа еснагь саԥсахааит сара. Уажәы Анатоли Лагәлаа иажәеинраала сышәзаԥхьоит. Амра шәахәа. Шәахәак цәырҵны сгәы иҭаԥхеит. Иҟьалан иаама иара ахала? Амра иахашҭны ахала инхеит. Ах, исзеиқәырхар лыԥхала! Иухьи, исаҳә, сшәахәа хәыҷы, амра дуӡӡа угәы ннархама? Уааины узылашәи сыхчы? Мамзаргь сыцәашьа угәаԥхама? Абжьы ргозма, уи шәахәан. Ԥшьшьала индәылҵит схышә инкылкәраан. Сан лыччаԥшь еиԥш саарԥхан, шәарҭак аман ицеит исхыԥраан. Иҭабуп. Ансамбль Гәында аиубилеи ыҟоуп ҳәа анлаҳа, Зина Сабикиаԥҳа ажәеинраала шәзылыҩуеит. Гәында ҳҭыԥҳацәа шәахь. Иахьа ҳфилармониаҿ дныҳәалароуп. Ҽаамҭак иеиԥшым, гәырӷьароуп. Гәында аҭыԥҳацәа шәаҳәароуп, 45 шықәса азгәаҳҭароуп. Ансамбль Гәында аҭыԥҳацәа, ишәыцеиҩаҳшоит шәгәырӷьара, ишәызкны исзымҳәаргьы ашәак, шәыхьӡала ишьҭысхып аԥаҭхь. Чамагәа Роза Расим-иԥҳа, ҳашәақәа адунеи иқәу идшәырҳа, шәиубилеи ақәҿиарақәа ҳбарҭоуп, шәыхьӡ аҳамҭақәа ирҳамҭоуп. Ҽаанбзиала! Иҭабуп аҿар театр, Фрида Леиԥҳа. Аибашьра ҟалаанӡа ансамбль агастрольтә график ҭбаан. Урҭ Асоветтә Ҳәынҭқарра ареспубликақәа жәпакы иахысит. Гәында изныкымкәа иқәгылахьан Украина, Абжьаратә Азиа, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟны. Чернобыльгьы амашәыр аныҟала ҩымз рышьҭахь аконцертқәа мҩаԥыргеит. Аибашьра ашьҭахь ансамбль Аԥсны адагьы аҳәаанырцә аконцертқәа мҩаԥыргеит. Иаагозар Черкесск, Маиҟәаԥ, Владикавказ, Санкт-Петербург. Аԥсуа диаспора рааԥхьарала акырынтә Ҭырқәтәыла иаҭаахьеит. Иҟан иара убас Болгариагьы. Ансамбль Гәында рхы аладырхәуеит еиуеиԥшым афестивальқәа. 2022 шықәсазы рхы аладырхәуан Адыгатәи Ареспублика 100 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Иахьатәи аамҭа аагозар, абар хымш ҵуеит Нхыҵ Уаԥстәылантәи ихынҳәижьҭеи Жәларбжьаратәи афольклортә фестиваль Арфе аҟны иранаршьаз аҳамҭақәа рыманы. Акрызҵазкуа реихьӡарақәа иреиуоуп 2013 шықәса, август мзазы Болгариа имҩаԥысуаз адунеи зегьтәи афольклортә чемпионат аҟны риааира. Усҟан ансамбль ианашьан Гран-при, насгьы афестиваль ахьтәы медал. Уажәы ансамбль «Аҭыԥҳацәа» инарыгӡоит еицырдыруа ашәа. Матвеи Блантер, ажәақәа Михаил Исаковски, «Катиуша». Ажәақәеи амузыкеи Руслан Баташев. «Аԥсадгьыл азы» ашәа. Ахкы налыгӡоит Анета Ферыз-ԥҳа. Аԥсуа жәлар рашәа, ахьшьцәа рыкәашара. Аус адиулеит Оҭар Хәынҵариа. Икәашоит аҳәынҭқарратә культура аҵараиурҭа астудентцәа Луна Џьапуаԥҳаи Мераб Џьобааи. Аҿырпын аҟны ахкы налыгӡоит Софиа Кесекова. Амузыка Роза Чамагәуаԥҳа, ажәақәа Џьума Аҳәба, алирикатә ашәа. Ахкы нарыгӡоит Нона Ферызԥҳаи Фатима Ханагәуаԥҳаи. Ажәақәеи амузыкеи Гиви Уанаҿа, «Риҵа иазку ашәа». Ахкы нарыгӡоит Марианна Арышԥҳаи, Саида Алтеиԥҳаи, Анета Ферызԥҳаи. Амузыка Иван Кортуа, ажәақәа Дырмит Гәлиа, «Хоџьанду». Иара убас аԥсуа жәлар рашәа, Оҭар Хәынцариа аус диулаз, «Ақьаӷьариа». Ахкы нарыгӡоит Аида Маланӡиаԥҳа, Саида Алтеиԥҳа, Жанна Ҵәыџьба. Амузыка Ҭемыр Агрба, ажәақәа Даур Арухаа. Арԥыс хзымдыр. Амузыка Оҭар Хәынҵариа, ажәақәа Таиф Аџьба. Аҷандараҟа даагоит. Ахкы нарыгӡоит Анета Ферыз-ԥҳаи Фатима Ханагәыаԥҳаи. Оҭар Хәынцариа, ажәақәа Таиф Аџьба. Аҿар ргимн. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳконцерт хыркәшоуп. Ирыдаҳныҳәалоит Гәында аҭыԥҳацәа, ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа. Адныҳәаларазы асценахь даасыԥхьоит акультура аминистр инапынҵақәа аамҭала иназыгӡо, ансамбль Гәында раԥхьатәи аилазаара алахәыла усҟантәи рконцертқәа мҩаԥызгоз Динара Смырԥҳа. Ажәа шәасырчӡом. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, сара исгәалашәоит, раԥхьаӡа ара аконцерт нымҩаԥаҳгоз, иҟан аӡәык-ҩыџьак агәра зымгоз, убас анырҳәозгьы ыҟан, Роза Расима-иԥҳа илгәалашәоит уи хымԥада. Нарҭ аҭыԥҳацәа ҩба-хԥа концерт ҟарҵап, нас еиԥхьтәоит ҳәа. Ус еиԥш иҟамлаӡеит, иахьа иаҳхыҵит 45 шықәса. Аиаша шәасҳәап, ансамбль Гәында раԥхьатәи алахәылацәа ҳгәы шәырԥшааит хәыҷык, ҳқәыԥшра ҳгәалашәыршәеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи алахәылацәа, гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ансамбль Гәында иалахәыз зегьы. Иахьа иааз рацәоуп, изымаазгьы ыҟоуп. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа. Роза Расим-иԥҳа, шәџьабаа даараӡа иӷәӷәоуп аԥсуа ҟазараҿы. Шәџьабаа ӷәӷәоуп ансамбль Гәындаҿы, иара уи адагьы шәара шәаҳәаҩуп, еицырдыруа шәаҳәаҩы, афольклорист, апедагог. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәагымзааит аԥсуа милаҭ ҟазара. Аԥсны акультура ахьӡала абра адныҳәалара шәҟәы ыҟоуп, шәаԥхьоит. Иара уи адагьы, аԥсуа милаҭ ҟазара арҿиареи жәлар ринструментқәа рӡыргара аус аҟны лалагаразы аҳаҭыртә шәҟәы ранашьоуп Ҵәыџьба Жанна Виктор-иԥҳа. Ханагәа Ельмира Сергеи-иԥҳа. Маланӡиа Аида Алықьса-иԥҳа. Адамыр, ухы уахә, ара аҭыԥҳацәа аҭаацәара иалам ыҟоуп, унаԥшы-ааԥшла. Гынӡиа Нала Даур-иԥҳа. Аршба Мариана Владимир-иԥҳа. Кисекова София Роман-иԥҳа. Алҭеиба Саида Сергеи-иԥҳа. Даҽазныкгьы иҭабуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы шәахьааиз, адныҳәалара ахьыҟашәҵаз, иҭабуп. Иааиуа ашықәс ҿыц ишәыдысныҳәалоит, иҟазаат аҭынчра, аилибакаара. Иҭабуп. Абзиара шәымаз, уаха абра иааиз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, гәык-ԥсыкала ҳара ҳансамбль иазыҟоу, иҭабуп, идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит зегьы. Аҟазара ари амилаҭ иахаҿроуп. Аҟазара имыӡуа ажәлар иртәуп. Иҭабуп ҳәа сара ишәасҳәоит, идуӡӡаны, абра, уаха абра игылоу зегьы шәҿаԥхьа схырхәоит. Сара абра исҳәарц сҭахуп, уаха абра иԥшӡаӡа, аԥхьатәи иршәыз амаҭәоума, уажәтәи амаҭәа иршәуама, Баҭо Арӡынба. Сааукәыхшоуп, Баҭо. Убриаҟара дсыҳәон, бнеи, Роза, быӡӷабцәа быманы, сара, иҳәеит, акымзаракгьы, иҳәеит, аха сара сыԥхашьаны снеиӡомызт, аҩны днеины иҳәеит, уаҵәы бҭыԥҳацәа быманы бнеиуеит, иҳәеит. Исыманы снеит, убас сеиҳәеит, ахә бахәамԥшын. Изԥсоу ахә цәгьоуп ҳәа бахәамԥшын, иҳәеит, ишәҭаху, иҳәеит, амаҭәа, иҳәеит, аба иалшәх ҳәа абас иҳәеит. Уи зҳәо даара дмаҷуп. Иҭабуп идуӡӡаны, Баҭо, даҽазныкгьы. Абра уаха еизаз зегьы-зегьы саашәыкәыхшоуп. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит. Абра аветеранцәа уаанӡа аԥхьаӡа ахы накыз абри ҳансамбль, абра аԥхьа асира дгылоуп. Егьырҭ саашәыкәыхшоуп, аҭыԥҳацәа зегьы-зегьы. Иҭабуп идуӡӡаны, абарҭ ыҟамкәаны арҭ иахьа ҟалашьа ҟалаӡомызт. Ажәытә ыҟамкәа ҿыц ҟалашьа амаӡам. Абри имыӡуа Анцәа иҟаиҵаат. Иҭабуп. Иара убас ҭабуп ҳәа раҳҳәоит бжьылеи алашареи ала аконцерт еиқәзыршәаз Ҭемыр Нарманиа, Евлита Ҭаркьыл-ԥҳа, Николаи Рыбников. Афилармониа ҳахьӡала ҭабуп лаҳҳәоит Каролина Декор ҳасцена шәҭыла изырԥшӡаз. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит аконцерт аҭыхра агәаҳәара аазырԥшыз Аԥсуа телехәаԥшра, хаҭала Ирина Агырԥҳа, Абаза ТВ, хаҭала Руслан Ҳашыг. Иҭабуп иахьатәи ҳахәылԥаз шәахьаҭааз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Иҭабуп идуӡӡаны, Есма Џьениаԥҳа. Иҭабуп.